Illoqarfik Maniitsoq nunaqarfiilu Maniitsumiit aqunneqartariaqartut Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsimut ilaasortaq Karl Lyberth isumaqarpoq. Maniitsoq aqunneqartussaavoq Maniitsormiuninngaanniit tamakkiisumik. Imaanngitsoq Sisimiuninngaanniit aqunneqassasoq. Inuugujoq, novembarip qaammataani Qanorooq siulleq isiginnaarluarisi. Sulinermik inuutissarsiuteqartut kattuffiata inuusuttai immikkoortortatut atorunnaarsinneqarpoq. Tamanna kattuffiup Ilulissani ataatsimeersuarnerani aalajangiuneqarluni. Taamaattumik inassutigiunniarivut. Kattuffiup malittarisassaani aaqqissuussaanikkut allannguutit arlallit aalajangiiffigineqarput. SIK-p inuusuttaasa malittarisassani allassimajunnaarsinneqarpoq, taamaalilluni kattuffimmi immikkoortortatut atorunnaarsinneqarluni. SIK-p inuusuttai inuusuttunik ilaasortaqarnerulernissaq taakkualu sulisartut peqatigiiffeqarneranni akuunerulernissaat siunertaralugit 2017-imi pilersinneqarpoq. Taamaattumik kattuffik uummaarittuassappat. Siulittaasup tullianik siulersuisuunernillu qinersinerup saniatigut ukiuni 35-ni SIK-mi siulittaasuusoq Jess G. Berthelsen unammillerteqarani siulittaasutut qinigaaqqippoq. Nuummi immikkoortortaqarfimmi siulittaasoq Sofia Svendsen siulittaasup tulliatut qinerneqarpoq, ilaasortallu arfineq-marluk qinerneqarlutik. SIK siulittaasuat Jess Gustav Berthelsen, tamassa. Qujanaq. Siullermik siulittaasunngoqqinninni ukiut 35-issaanni pilluarit. Qujanaq. Ataatsimeersuarnissinni SIK-p inuusuttai atorunnaarsippassuk. Ja. Sooruna? Tassa ajuusaarneraluartumik naak SIK inuusuttaqaraluarluta takusinnaavarput ilaasortagut inuusuttut amerliartorsimanngitsut, illuatungaatigut ikiliartorsimasut. Taava tassa inuusuttut iperaannarpasi? Naamerluinnaq iperaannanngilagut. Taamaattumik SIK inuusuttai atorunnaarseriarlugit siunniupparput maannakkut ungdomskonsulentimik immaqa taallugu, tassa inuusuttulerisumik atorfinitsitsiniarluta, taassumalu ukiuni tulliuttuni tassa suliassarisussaavaa inuusuttut amerlanerusut kattuffimmut soqutiginnilersitsinnissaat aammalu taamaalilluta inuusuttunik amerlanerusunik ilaasortaqalernissarput. Taanna siunniupparput. Aamma inuusuttunik ilaasortassi amerliartorsimanngillat inuusuttut. Paasitsiniaanersi itigarsimava? Naluara taama oqartoqarsinnaanersoq, soorunami SIK-minngaanniit ila SIK inuusuttai namminneq siulersuisoqarmata aammalu namminneq suleriaasassartik aamma taamaalillugu aalajangersartussaammassuk neriuutigisimagaluarparput SIK-p inuusuttaasa inuusuttut suut soqutigineraat aammalu suut pisariaqartinneraat taakkua ilisimanerussagaat. Taamaattumik aamma neriussimagaluarpugut taanna aqqutigalugu inuusuttunik amerlanerusunik ilaasortaqalissalluta. Kisianni taakkua dataatigut aallaavigalugit takusinnaavarput aatsaat amerlanerit ilaasortanngorlutik aallartittartut 33, 34-nik ukioqaleraangamik. Taamaattumik ukua inuusuttut maannakkut aallunnerulerniarpagut inuusuttulerisumik atorfinitsitsinitsigut. Ukiuni tulliuttuni pingaarnertut SIK-p suut sulissutigissallugit ataatsimeersuarnermi isumaqatigiissutigivisigit? Tassa suliakkiussutit ilagaat qujanartumik inissaaleqinerup annertunerusumik aamma SIK-minngaanniit aallunneqarnissaa. Nalunngilarput sumiiffiit ilaanni minnerunngitsumik aamma Nuummi massakkut inissaaleqineq annertoorujorujussuaq. Taamaattumik taanna ukiuni tulliuttuni annertuumik misissuiffigisariaqarparput aammalu sulisutigisariaqarparput, soorlu kommunit aammalu Namminersorlutik Oqartussat kiisalu soorlu SISA suleqatigalugu, inissianik amerlanerusunik ilaasortat akilersinnaasaannik, taamatut pilersisoqarsinnaanera Danmarkimi imaakkami soorlu. Imaappa SIK illuutileqatigiiffinngulerpa? Illuutileqatigiiffinngunngilaq kisianni suleqataarusuppugut inissaaleqinerup akiorneqarnissaanut. Danmarkimi imaakkami soorlu soraarnerussiarnissamik aningaasaateqarfiit kommunit aammalu Naalagaaffik suleqatigalugu taamatut almennyttig bolignik, taallugit soorlu 25 procent taava almennyttig tassa nalinginnaasumik akilerneqarsinnaasut inissiaassapput taavalu sinneri markedsprisi aallaavigalugu inuuneqassalutik. Taakkua misissuiffigineqarpagut. Ataatsimeersuarnissinni naggataatigut oqaatigaat nunatsinni ataatsimoornissamik kaammattuuteqarlutik. Naalakkersuisut siulittaasuat allallu politikkimi suliaqartut ataatsimoornissamik piumasaqarput nunatsinni, nunarsuup taamatut atugaqartitaanera. SIK sutigut ataatsimoornissamik ilissi oqariartuuteqarpisi una? Ja, maannakkut minnerunngitsumik Amerikap præsidentia oqariartornerata kingunerisaanik soorlu oqariartortoq pisariaqassappat sakkulersorluni nunarput tiguniarlugu. Soorunami taanna amiilaarnaqaaq tamatsinnut aamma sulisartunut. Taamaattumik maannakkut pisariaqarluinnaqqissaarpoq kalaallit ataatsimoornissarput. Suliartut ataatsimoornissaat pisariaqarpoq. Ila nunarpulluunniit ataatsimoorullugu oqariartorsinnaanngikkutta soorunami kikkut tamat nunatsinni soqutiginnittut atornerlussavaat. Taamaattumik pisariaqartorujorujussuuvoq aamma suliartut akornanni nunarput ataatsimoorfigalugu erligalugu taamatut illersornissaa. Ja. SIK-p siulittaasua ukiuni 35-nngortuni Jens Gustav Berthelsen, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Uattaaq qujavunga. Nunatsinni angutit arnanit akissarsiaqarnerunerat ajornartorsiutaangaatsiartoq naligiissitaanermut siunnersuisoqatigiit isumaqarput. Nunarput EU-mut ilaasortaagaluaruni angutit arnallu akornanni akissarsiat assigiinngissutaannut tunngatillugu nunani naligiissitsiviunngitsuni siullerpaatut inissisimassagaluarpoq. Letland tulliattut inissisimassagaluarpoq, tassami Letlandimi 2023-mi angutit arnanit 19 procentimik akissarsiaqarnerupput. Ajornartorsiuterujussuuvoq naligiissitaanermut siunnersuisoqatigiinni siulittaasuugallartoq Britta Kielsen oqarpoq. Nunatsinni naatsorsueqqissaartarfimmit kisitsisit naapertorlugit angutit arnanit agguaqatigiissillugu 20 procentimik akissarsiaqarnerupput. Arnat angutillu akissarsiaasa assigiinnginnerat nunatsinni angutit arnallu akornanni pissaanermik nikingasoqarneranut takussutissaammat ajornartorsiutaasoq Britta Kielsen nassuiaavoq. Angutit arnallu akornanni akissarsiatigut nikingasoqarnerunerani arnat procentinngorlugit amerlanerusut aamma nakuuserfigitikkajuttartut misissuinerup takutikkaa Britta Kielsenip erseqqissaatigaa. Illoqarfik Maniitsoq nunaqarfiilu Maniitsumiit aqunneqartariaqartut Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsimut ilaasortaq Karl Lyberth isumaqarpoq. Maniitsormiut kommunalbestyrelsimi ikinnerussuteqarnerat pissutigalugu Sisimiormiut ilaasortaatitaat aalajangiisuusarnerat taassuma pissusissamisoorsuinngilaa. Tikilluakutsooritsi. Qeqqata Kommunia avinneqassanersoq pillugu Sisimiuni innuttaasut ippassaq ataatsimiisinneqarmata kommuni avinneqassappat aningaasatigut ingerlatsinikkullu kingunerisinnaasai borgmesterimit saqqummiunneqarput KNR TV-kkut raadiokkullu aallakaatinneqarluni. Saqqummiisoqareermat kommunalpolitikerit oqallitsinneqarput, oqallinnerli aallartisimalaaginnartoq attaveqaatit pitsaanngimmata Maniitsumiit Nuummiillu oqalliseqataasussat ilaanngitsoorput. Oqalliseqataasussaagaluartorlu Naleqqameersoq Karl Lyberth oqarpoq apeqqut pingaaruteqarsorisani oqallinnermi eqqartorneqanngitsoq. Apeqqut pingaarnerpaarpaat ippassaq annerusumik tikinneqanngitsoq, tassaasorlu Maniitsoq aqunneqartussaavoq Maniitsormiuuninngaanniit tamakkiisumik. Imaanngitsoq Sisimiuninngaanniit aqunneqassasoq. Taanna isumaqarpunga apeqqut pingaartorujussuusoq qanimut tikinneqanngitsoq ippassaq. Karl Lyberth oqarpoq Maniitsormiut kommunalbestyrelsimut ilaasortaatitaasa ikinnerusuaannarnerat kommuneqatigiinnermi tulluartuunngitsoq. Innuttaasut allaat atsiortitsinerit assigiinngitsut ingerlattaraluarpaat, taamaakkaluartoq qinikkat Sisimiormiut amerlanerugamik Maniitsumi pissutsineq qanimut ilisimasaqanngikkaluarlutik taava aalajangiisarput Maniitsormiut kissaataannik allaanerusumik. Isumaqarpunga tamanna kikkunnulluunniit peqqinnartuunngitsoq aamma tulluartuunngitsoq. Karl Lyberth oqarpoq ataasiinnaanngitsumik taasassaqarsinnaagaluarluni Maniitsumi nipilersornermik ilinniarfiup atorunnaarsinneqarnera assersuutigineqarsinnaasoq Maniitsormiut kissaatigigaluarmassuk nipilersornermik ilinniarfik ingerlaannassasoq. Sisimiormiut amerlanerussuteqarnertik atorlugu taanna Maniitsormiut kissaataat itigartippaat uffa Maniitsormiut nammineqqissaat kissaatigaat taanna musikkuuli ingerlaannarnissaa oqarnittut meerarparput soorlu taanna iluaqutaammat. Tassa taanna suliaq taannaannarluunniit eqqaaneqarsinnaavoq aamma allaqqagaluarpoq. Qeqqata Kommunia avinneqassagaluarpat aningaasatigut ingerlatsinikkullu kingunerisassai nalunaarusiarineqarsimasut borgmesterip Malik Berthelsenip saqqummiummagit Maniitsoq amigartooruteqarluni ingerlalersinnaasoq oqaatigineqarpoq. Isumaqarpunga Maniitsoq nammineq ingerlaleruni amigartoornavianngitsoq. Tassa Maniitsoq qiviarutsigu illoqarfinnguaq ingerlalluarpoq. Kaasakkerit marluk ingerlalluarput. Allaat aasakkerujussuarmi sulisussanik amigaateqaratta allamiut tikitsillugu sulisoqarpugut taama utoqqaat illuanni tikitsilluta allamiut sulisoqarpugut. Tassa Maniitsoq maannakkut ingerlalluartutut uanga isumaqarpunga taaneqarsinnaasoq. Aammalu suliffissaaleqisoqanngitsutut oqaatigisinnaavara suliumanngitsut kisimik sulinngillat. Karl Lyberth oqarpoq taasinissaq aatsaat ukiortaareerpat kissaatiginartikkaluarini nunatsinni kommunit isertittagaasa nalimmassarneqarnerusarnissaat pillugu piffissaqarluarluni oqallittoqarnissaa innuttaasunullu paasititsiniutigineqarnissaat pisariaqarsorigamiuk. Nalimmassaanerit allaanerussuit ingerlanneqartariaqartut innuttaasut isumaqarlunga paasisariaqaraat. Taamaattumik tamakkua apeqqutit paasissutissallu pingaarutillit innuttaasunut ilisimaneqanngitsut aamma qaqilertariaqaraluartut uanga isumaqarama piffissaq siulinerulaaq assorujussuaq atorusunnikuugaluarpara. Maniitsoq nammineq kommuninngoqqissanersoq taasisoqareerpat aatsaat paasinarsissaaq. Qeqqatalu kommunia avinneqassappat aatsaat 2029-mi avinneqarsinnaavoq, Karl Lyberthilu siunissamut isumalluarluni oqarpoq. Tasersiaq nunatsinni ilanngut nukingani nukissiorfissat annerpaartaat. Taanna aallartippat annertoorujussuarmik pitsaasumillu Maniitsumut sunniuteqartussaavoq, taamaattumik Maniitsormiulluni siunissaq eqqarsaatigalugu isumalluarnarpoq. Qeqqata Kommunia avinneqassanersoq pillugu innuttaasunut taasitsinissaq novembarip 26-ani pissaaq. Maanna nunanit allanut taarsiassat saaffigissavagut, siullermik Vietnamiliassaagut. Và nước còn tiếp tục dâng cao. Trong chiều nay, thành phố Huế khẩn cấp Vietnamimi sapaatip akunnerata siuliani siallerujussuarnerata kingunerisaanik qarsutsisoqarujussuarpoq. Inuit 35-nit ikinnerunngitsut ajunaarsimasut tallimallu suli maqaasineqartut nutaarsiassaqartitsivik DR allappoq. Illut 16.500-nit amerlanerusut aamma qarsutsiffiupput. Afghanistanip avannaani nunap sajunnerani inuit 20 ajunaarput inuillu 320 aqqunarlutik. Afghanistanimi peqqinnissamut ministereqarfimmi Talibaninit aqunneqartumi oqaaseqartartoq taama oqarpoq. Afghanistanimi nunap immikkoortuini Samanganimi aamma Balkhimi unnuaq nalunaaqutaq ataatsip missaani nuna sajuppoq. Ajoraluartumik nunaqqatigut arlallit ikiligaapput ajunaartoqarlunilu. Egyptenimi katersugaasivik Grand Egyptian Museum ukiuni qulikkaani marlunni suliarineqareerluni pisortatigoortumik arfininngormat ammaanersiorneqarpoq. Katersugaasivik Gizami pyramidit aamma Sphinxip ungasinngisaani inissisimavoq. Egyptenimilu Naalakkersuisut katersugaasiviup takornariaqarnermik inuussutissarsiornermut iluaqutaanissaa anguniarlugu sanatippaat aningaasanik isertitsilluaataanissaa neriuutigineqarluni. Ammaanersiornermi nuimasut peqataapput, soorlu Egyptenip præsidentia, Colombiap præsidentia, Grækenlandip ministeriunera kiisalu Luxembourgimi ministeriuneq. Nunatsinnut uteqqeriarutta tassa Neriuffiit Kattuffiata tallimanngormat oktoberip 31-ani nuna tamakkerlugu katersuiniarnerani tapiissutsit tamarmik nalunaarsorneqarunik siorna katersat qaangerneqaratarsinnaapput. Ukioq mannami katersat 4,42 millioner koruunit missaanni saqqummiunneqarput. Siorna katersuiniartoqarmat 4,7 million koruunit katersorneqarput. Ukioq mannalu katersat tamakkiisut pissarsiarineqarpata amerlanerunissaat naatsorsuutigineqarpoq. Nuna tamakkerlugu taamatut katersuiniarnermi tamaavissuasi ikiuussimanissinni qujanarujussuaq. Aammalu sinerissamiittusi tamassi qujanarujorujorujussuaq tunissutissinnut. Pingaarutilerujorujussuupput tamatsinnut. Taakkualu kisitsisit taaniagassakka massakkuugallartumiipput aamma mobiilimi MobilePay atorlugu akiliutigisimasut allallu aamma utaqqeqqaartussaassavagut, kisiannili massakkuugallartoq 4.422.185. Pilluakullaaritsi. Qujanaq. Qujanaq. Katersuiniarnermiit aningaasat ilai kræftimik nappaateqartunut inummut ataatsimut 4.500 koruunikkaarlugit legatitut agguaanneqartarput. Neriuffiit Kattuffiata illussaa aappaagu juunip 30-ani naammassineqartussatut pilersaarutaavoq, aningaasallu atorfissaqaqisut siulittaasup tulliata Karina Jørgen Filemonsenip oqaatigaa. Tamakkuuppullu ullumikkut ataasinngornermi Nuummiippaap ulluisa pingajuanni Qanoruumi takutikkumasagut. Qujavugut isiginnaarassi, unnussiorluarisi.